لاباس كلشي مزيان؟ كنتمنىو تكونوا بخير. كيف ما كتشوفوا انا ضربني البرد اليوم، صباح واحد البريد، صبحت مريضه مساليه. المهم من صوتي يعطيكم الخبر. كنتمنى تكونوا شفتوا الفيديو ديال البارح وتكونوا استفدتوا منه. بغيت نشكر البنات اللي صيفطوا لي لي كومونتير، كنقول لكم شكرا بزاف على الدعوات ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم والكومونتيرات. والله الا ça me fait très بليزير انني نقرا داك الكومونتيرات ديالكم، وشكرا بزاف بزاف. اليوم ما بديتش معكم الصباح من الغيتويال، حيت ديجا هذاك الشيء اللي درنا البارح هو اللي كنبقاو نعاودو او كورت الشهر، حتى الوليدات كيحفظوا لي شونسون، حتى كيفهموا داك نوسيون ديال لو ران ديال لا كولور روج، يعني داكشي كامل. ما بغيتش نعاودو معكم باش ما نطولش عليكم لا فيديو. اليوم غادي نديرو ان شاء الله غران اي بوتي، غنديرو لاكتيفيتي سونسوريال، يعني غران اي بوتي، لا نوسيون دي غران اي بوتي. داكشي علاش بغيت نبداها معكم من دابا، خليكم معايا. هنا كنوجد دي زانيمو غران، واحد غران واحد بوتي. كنوجد دي غون، واحد غران واحد بوتي، دي بيس غران اي بوتي. لا كارت يكون فيها غران اي بوتي، غران اي بوتي. فوالا هنايا لا كوكسين بوتيت و لا كوكسين غراند. كنوجد شحال من حاجه باش كنشرح ليهم وكنوضح ليهم لا ديفيرونس انتر غران اي بوتي. الوغ regarde Lina, allez, fais attention. Alors Lina, c'est le rang, très bien. C'est le rang, bravo. Ça, c'est un petit rang. C'est un petit rang. Et celui-là, c'est un grand rang. C'est un grand rang. Très bien. Regarde Lina. C'est le cochon. Et c'est le cochon. C'est maman cochon. Et c'est le bébé cochon. Regarde, maman cochon est grande. Elle est grande. Et le bébé cochon est petit. Il est petit. Très bien. Regarde. C'est la vache. C'est maman vache. Et c'est le veau. C'est le bébé. Très bien, c'est le bébé. Le bébé est petit. C'est le bébé. C'est le bébé de la vache. Le bébé est petit. Et la maman est grande. La maman est grande. Hiba, regarde le tigre. C'est papa le tigre. Et c'est le bébé tigre. Regarde le bébé. Voilà le bébé. Le bébé est petit. Et le papa est grand. Voilà. Regardez, c'est la fille. C'est Lina. Ou bien c'est Hiba. Ou bien c'est Besma. Ou bien c'est Maria. Ou bien c'est Mariam. C'est la fille. Très bien, c'est la fille. Regardez la fille, comment elle est. Elle est grande.
grande. Elle est grande. Mais regardez celle-là. Est-ce qu'elle est grande? Celle-là, est-ce qu'elle est grande? C'est le bébé. C'est le bébé. Elle est petite. Elle est petite. Et celle-là est grande. Oui, c'est Lina. Lina est grande. Elle est grande. Elle est petite. Elle est petite. Elle est petite. Alors, regardez. Regardez les enfants. C'est la coccinelle. D'accord. Assis-toi, Lina. Après, je vais te la donner. Alors, c'est la coccinelle. C'est la coccinelle. Regardez les enfants. Comment elle est la coccinelle? La coccinelle est elle est petite. La coccinelle est petite. Regardez la coccinelle. Elle est grande. Elle est grande. Elle est grande. Petite. Grande. Petite. Grande. Regardez bien les enfants. La coccinelle est grande. La coccinelle est petite. Maintenant, les garçons, regardez. Regardez. Ce garçon est grand et celui-là est petit. Ce garçon est grand et celui-là, il est petit. Regardez, regardez la différence. Regardez la différence. Il y a une différence. Celui-là est petit et celui-là est grand. حتى لهنا البنات غادي نكمل مع لي زانفون لا نوسيون ديال غران اي بيتي. غادي نبقى نوريهم بزاف ديال الحاجات، كل حاجه نفس الحاجه وفيها غران اي بيتي باش يفرقوا بيناتهم، يفرقوا بين الحاجه اللي كبيره والحاجه اللي صغيره. ابخي ملي غادي نسالي غنعطيهم واحد لاكتيفيتي. déjà هما جوج ديال لي زاكتيفيتي. on va colorier ce qui est grand et on va colorier ce qui est petit. يعني لاكتيفيتي الاولى غادي نعطيهم جو كولوري ce qui est petit، خصهم يوريوني فين هو petit ويعملوا له كولورياج. و ابخي غنعطيهم عاود اكتيفيتي يوريوني celui qui est grand ويعملوا له كولورياج. خليكم معايا ملي غادي نوجد لاكتيفيتي غادي نرجع معكم. يلا باي باي. تشوفوا البنات ضروري من التعقيم مع هاد الظروف هادي ومع هاد الوباء هذا ضروري ما كنعقموا لي كرايون، كنعقموا الطابله، كنعقموا كلشي قبل ما يبداو لي زونفون يخدموا. دابا غادي نوريكم لاكتيفيتي اللي غادي نخدم مع لي زونفون. كيف ما كتشوفوا البنات هذه هي لاكتيفيتي الاولى. جو كولوري سو كي بيتي. عندي هنا لا كوكسينيل غراند، عندي لا كوكسينيل بيتيت. Et je dois colorier ce qui est petit. Ou toujours je reste le thème de rouge, la couleur rouge. داكشي علاش اختاريت هنايا لا كوكسينيل باش لونفون يوريني فين هو لا كوكسينيل بيتيت. وهنا عندي لا فريز و جو كولوري سو كي غران. alors غادي توري لونفون يوريني لا فريز كي غراند. Et toujours je colorais en rouge باش نبقى في لو تيم دو روج. هادو هما لي دو اكتيفيتي اللي غادي يخدموا ابروبو
la leçon ديال grand et petit. هنا عندي je colorie ce qui est grand وهنا عندي je colorie ce qui est petit. وهادو البنات انا صوبتهم بيدي، غير بوحدي صوبت هاد، يعني ما طبعت لا من كتاب ولا من والو. هادو اللي كاينين حتى لهنا البنات. والفيديو ديالي تقادا والروتين ديال اليوم تسالى. اليوم كيف ما شفتوا لغيت شويه الماتينا اللي وريتكم البارح، غران اي بوتي مع لي زاكتيفيتي مع ليكسبليكاسيون دو لوسون مع كلشي، بلوس نتوما عارفين ان بو دو دانس، شويه ديال لي شانسون، شويه ديال اللعب، شويه من الحاجه. حتى لهنا كنقول لكم باي باي ونتلاقاو غدا ان شاء الله. بيزو. Chantons les en cœur. Les couleurs, je les connais tout par cœur. Les couleurs, chantons tous le rouge. Les fraises, tes chaussettes, des tomates, mes baskets, les poivrons, un poisson, mon beau cahier de brouillon. Les couleurs, je les connais tout par cœur. Les couleurs, chantons les en cœur. Les couleurs, je les connais tout par cœur. Les couleurs, chantons tous le jaune. Le soleil, le caneton, la banane, le citron, mes ciseaux, mon chapeau et mon nouveau vélo. Les couleurs, je les connais tout par cœur. Les couleurs, chantons les en cœur. Les couleurs, je les connais tout par cœur. Les couleurs, chantons tous le rose. Le cochon, les bonbons, la cravate de tonton, les petites fleurs, un gros cœur et le doudou de ma petite sœur. Les couleurs, je les connais toutes par cœur. Les couleurs, chantons tous le bleu. Le ciel et la mer, les chaussures de grand.